Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вайн ма-хаъара, вай къоман юкъе биллина цхьа кхетам бу, гӀазкхех вай дӀакъастахьа, вай мацалла лийр долуш санна. Вайна латта лело ца хаьа, вайна беш лело ца хаьа, вайна бежнаш лело ца хаьа, жа лело ца хаьа, вайна хӀума денда ца хаьа бохуш. Оцу хӀуманна вай гуьнахь доцуш санна, иштта цхьа вайна юкъе дуьллуш цхьа шайн политика ю-кх. Вай оцу Москвара федеральный центрера хьадогӀуш долу соьмах тасаделла, а вай дин дохкайта, вай Ӏадат, вай гӀиллакх-гӀуллакх, вай мотт, вай массо а деза мел хеташ долу хӀума, хӀинццалц хьан лардан гӀерташ хьан мел деана долу хӀума дохкайта, вайга и ваха кхоссайта беш болх бу. ТӀаккха вай Ӏалашо цхьаьна биллина, цхьана адам биллина ши бӀаьрг хьабеллар, тӀаккха хӀума керла даккхар, тӀаккха цхьа жиммал вай кхетамехь и кхетам дӀабалар аьлла, иштта Ӏалашо ю-кх вай, Дала мукъ лахь. Вай дуьйцуш дац, вай массарел хьекъале хилар ца боху вай, вай массарел кхеташ хилар ца боху вай, вай дуьйцучохь гӀалат довла йиш йолуш ду, гал довла йиш йолуш ду. Амма хьо тӀаьхьа а ваьлла, хьо Деле дуӀа а деш, хьо цхьа бахьанаш лело волавелчий, цхьацца хӀума хьуна Дала хьадоьлла, хьуна Ӏилма а хьадоьлла, хьуна кхетам а хьабоьлла, хьуна къамел дан багахь мотт ло. Цундела оцу хӀуманна тӀе само ян, вай и Дела воцчунах, и АллахӀ воцчунах цхьаннех доьзна а доций, вай мацалла лийра а доций, тӀаккха и гӀазкхашца боьдуш, доьлхуш тӀемаш долуш, вай дай муха Ӏийна, вай дайша хӀун йиъна, хӀун йоьхкина, хӀун тӀейоьхна, иза цхьа жиммал хьадоьллуш цу хьокъехь къамел дан лерина ду вай. И хӀума дендар бохуш долу хӀума, и хӀума керла даккхар бохуш долу хӀума, хӀума тадар, хӀума развитие олу-кх оьрсийн маттахь. И болх бар бохуш долу хӀума вай къоман юкъахь цкъа а керла хилла дац иза. Иза хӀинццалц хьан лелийна а ду. ХӀинца вайна тӀехдетташ долу, вайна юкъадиллина долу хӀума гӀазкхи дӀабовлахь, оцу гӀазкхаша хьал хьахецна долу сом сацадахь вай мацалла лийр ду, пенси хир дац, пособи хир дац бохуш долу хӀума, и кхетам нисба, оцу хӀуманна тӀера адам ойла дӀаяккха, и пенси, и пособи доцучу хенахь, вай къам муха Ӏийна а, вай къоман юккъехь хӀун лелаш хилла а, аьлла, иштта вай кхетамехь билгалдоккхур ду-кх вай, иншааллахӀ. Вай хьалоцур дерг ду 16-гӀа, 18-гӀа кхаччалц бӀешо. Оцу хенан чохь хилла ду дукхах долу хийцамаш, дукхах йолу событеш вай нохчийн къоман юккъехь, вай махкашкахь ду. Вай махкахь, вай гондахьа долу махкашкахь эр ду-кх вай. ТӀаккха и 16-гӀа, 18-гӀа бӀешерашкахь и латта леладар, тӀаккха и даьхни леладар, цу тӀехь вай баккхий кхиамаш хилла хан ю иза. Керла хӀума юкъа а доккхуш, керла латтанаш хьа а доьллуш, керла аренаш хьа а йоьллуш, тӀаккха йохка-эцар, хьокъехь хӀума хийцар, масалан, бепиг дӀа а хьо я дуьхьал цхьа кхидолу хӀума даккхар, топ яккхар, тӀаккха хӀоа-молха даккхар. Иштта ду кхидолу махкахь хьалкхуьуш доцуш долу хӀума, махкахь дӀадуьйш доцуш долу хӀума, тӀаккха цхьа хӀуманна гӀирс хуьлу иза, я цхьа эчиг-пхьара гӀирс хуьлу иза. Иштта оцу хӀуманашца хийца а хуьйцуш, иштта белхаш хьабаьхкина хилар. Масала, исторический факташ ю-кх гойту-кх вайна, 16-гӀа, 17-гӀа бӀешерашкахь хӀинца аса хӀора книга еш долу цхьа ссылкаш йийр яц аса, амма ша жиммал тӀаьхьаваьлла хьажа лууш верг, шена хаа лууш верг, масала, цхьа жиммал фильтровать еш, еш дуккха а ду, материалаш ю-кх вай, дуккха а книгаш ю ду, дуккха а ду, дийцарш ду. ТӀаккха 16-гӀа, 17-гӀа, оцу шин, оцу бӀешер, 16-гӀа, 17-гӀа бӀешерашкахь, оцу шин бӀешерехь ду. Вай махкахьа Сунжа, Терик олуш йолу, оцу гондахьа йолу Сунжанай, оцу Терикнай гондахьа йолу аренаш, уьш лелаярехьа, уьш дӀаденъярехьа чӀогӀа баккхий кхиамаш хилла вай. Цу тӀехь цу юккъехь хӀун хилла, бежан даьхний леладар хилла, чӀаралацар хилла цу юккъехь дона, тӀаккха талларчаш, охота олий иза, таллар хилла. ТӀаккха и оцу хан чохь и хиллехь, амма и 18-гӀа бӀешо доладелча цу юккъехь уггар чӀогӀа чӀагӀделларг хӀун хилла? Уггар хӀуманна тӀехь кхиънарг и латтанаш леладар. Латтанаш леладар лаьмнашкахь йолу аренаш ю, лаьмнийн гондахьа йолу предгорные равнины эр ду-кх вай. Оцарна тӀехьа и чӀогӀа и латтанаш лело. Оцу хӀуманна тӀехь хьунар а даьлла, иза хӀума дӀадоладелла-кх вай. Иштта уггар чӀогӀа чӀагӀделлачарех и кӀа леладар хьокъехь, и кӀа леладар, и бепиг кхиадар, и кхаллар бепиг, кӀа и кхиадар, 16-гӀа, 17-гӀа бӀешерехь. Бепиг, масала, адаманна шен доьзална даъал кхиош хилчи, и 18-гӀа бӀешо дӀадоладелчи, и хьегна къа бахьана долуш, иза керла Ӏемина долу, Ӏемина йолу говзалла бахьана долуш, и бепиг махкара ара а доккхуш, цхьана хӀуманца хийца а хуьйцуш, дохка а духкуш, шена хиларал сов и торговый отношенеш юй, уллера къаьмнаш. И торговый агӀор лелаяр, и хӀума хийцар, и бартер яр цу хенахь иштта ма хиллий, бепиг жижигаца хуьйцуш, цхьана тоьпаца дуьйна, уьстагӀ хуьйцуш, цхьа иштта хӀума лелла-кх вайн юкъахь дуьйна, ахчанал совнах. ТӀаккха и 16-гӀа, 17-гӀа бӀешерехь шена даъал оцу махко, оцу махкахь дуьйна шена даъал и бепиг гуллуш хилчи, и 18-гӀа бӀешерехь и хьегна къа бахьана долуш, и керла Ӏемина Ӏилма бахьана долуш, и керла лелийна цхьацца юкъадаьхна хӀуманаш бахьана долуш, и бепиг арадаккхал вовшахкхеташ хилла иза. Махкара ара а доккхий, и дохка а духкуш, цхьацца хӀуманна хийца а хуьйцуш, и махка чу керла хӀума хьан чу а йохьуш, иштта хьабаьхкина бу-кх уьш дуьйна. И кӀа леладарал совнаха, и чӀагӀделла лелош дерг, иза вай экономика эр ду-кх вай цу хенахь хилла йолу, иза мукх хилла там, тӀаккха дуга а тӀехь хилла лелош дуьйна, хьаьжкӀаш хилла. И вай даимна и хьаьжкӀаш лелаяр цу хенахь хьаьжцӀа бахана хьабохуш. Оццара хьабохуш, Османский импери йолчу оцу заман чохь меттахь и девзина, и хӀума чӀогӀа девзина, и хьаьжкӀаш хьаяр, и хьаьжкӀаш вай махка яар, иза чӀогӀа доккха ниӀмат хеташ хилла цу хенахь нахана дуьйна. Вай Дала делла цхьа къаьстина ниӀмат лоруш хилла-кх иза махкара дуьйна иза. ТӀаккха цул совнаха вай махкахь долу хьенан латта дуй, и къаьстина хьенан латта, тӀаккха и хенан хӀоттам, шен хенан догӀа дар, шен хенан малх кхетар, тӀаккха и латта тӀуьна латтар, тӀаккха оьшучу хенахь цхьа малх кхетар, и хӀума чӀогӀа цхьа вайна пайда бохьуш, вайна цхьа чӀогӀа оьшуш иштта хьалаьттина, и хенан хӀоттам хилла, и латта хьенан хилар, и хьенан латта алссам дукха хиларра. Оцунах и вай наха цу хенахь дуьйна доккха ниӀмат лоруш хилла и, Делан беркат лоруш хилла и. Цу хӀумано а вай меца дуьтуш ца хилла, вай шена яа а, шена цхьа кхечу хӀуманца хийца а, цхьа пайда эца а, эр ду-кх вай, оборот е эр ду-кх вай хӀинца, вай кхечу маттехь аьлча. Иштта хӀума йиш хилла-кх. ТӀаккха хьаьжкӀаш лелаяр хӀинца ас хӀинца хьалха ма-хьаххара, и гуттар а чӀогӀа беркат хӀунда лоруш хилла, и лело атта а хилла уьш, атта хьалайовлуш хилла уьш, атта хьакхар, и цуьнах хьайолуш долу и ахьар хӀума а, тӀаккха и буьйда йолуш уьш яар, тӀаккха оцу цуьнах ахьар даккхар, и ша долу хӀума, иза гуттар а чӀогӀа цхьа пайда оьцуш хилла цунах, ур-атталла олуш хилла, цхьана-шина дийнахь хьаьжкӀаш лелайчи, доьзал динна шарахь меца буьссур бац олий. Бохург хӀун ду, хӀинца ши де дой, ахь и хьаьжкӀаш дӀаюьйш цхьа аре дӀаюй ахь, цуьнах хьуна кхиъна йолу хьаьжкӀаш, цуьнах хьуна даьлла долу ялта, беркат, иза дийнна шарахь хьо меца ца висса, иштта хьуна хьадогӀуш хилла-кх иза, цу хенахь оццул ниӀмат олуш хилла-кх иза. И латта леладар бохуш долу хӀума дуй, иза и 18-гӀа бӀешарехь гуттар а чӀогӀа дона цхьа кхечара вайгара масал а оьцуш, чӀагӀделла хилла бохуш дуьйцу иза массанхьа а. И хӀунда хилла иза, и нах къахьегар дезаш, и къахьегарна тӀехь мало ца еш, къахьегарна тӀехь кӀадо ца еш, тӀаккха и латта лелайча хьаьаш хьалайовлу хьуна, масала, кӀа хьаладолу хьуна, тӀаккха иштта мукх хьалаболу хьуна, тӀаккха уьш цхьана агӀора и обработать эр ду-кх вай, обработать ян ма еза уьш. ТӀаккха и уггар хьалха и цу хенахь и Чечен аул олуш хилла-кх, Чечен-Юрт. Цигахь Аргун агӀора, тӀаккха иштта лаьмнашкахь, шен лаьмнашкара ярташкахь жиме хуьлуш, и хи тӀехь йолу хьеранаш юй, уьш хилла чӀогӀа яьржина дона. И хьера лелочунна хӀинца шен кӀа, шен хьаьжкӀа эцча, и дӀа тӀе воьду хӀинца. Завод олу-кх вай цунах. Завод санна хӀума ду-кх иза. Цо дӀа а воьду дона, меттахь ахь хӀара сан хьаьаш охьур ю, я хӀара сан кӀа охьур ду ахь, кхунах хьадаьлла долу кхо галай дама суна хир ду, ши галай хуьлу иза, я галай хьайна и ахь, и болх берриг хьуна хир ду олий, оцу хьера тӀехь уже шена ялта доккхуш, бепиг доккхуш, иштта нах а хилла. То есть вай хӀинца, вай кхечу маттахь аьлча, иными словами, появлялись рабочие места. То есть перевозка, и охьуш хилар, и шадерг, и мололи зерно на водяных мельницах. И автоматически вот это всё давало рабочие места, вот, понятном, если современном языке выразиться. Иштта дуккха а дона цхьа, эца гӀазкхаша вай хӀинца меца дуьсур ду бохуш долу хӀума дац. И чӀогӀа дона цхьа галдаьлла хӀума ду иза. Цул совнах вай дуккха а дона Ӏаж-кхор лелабар, тӀаккха вуьшта картол, наьрс-помидор лелаяр, и картол Нохчийчу кхаччул тӀаьхьа чӀогӀа оцу тӀехь дона ка йолуш хилла. И меца диссина дац вай, дечиг, хьун лелаяр, тӀаккха хи леладар, тӀаккха дуккха а, дуккха а, дуккха а хӀуманаш ду уьш дона. ТӀаккха вай уггар хьалха и къахьоьгуш волу стаг вац, и маьрша вуьтуш хилла вай. И къахьоьгуш волу стаг маьрша вуьтуш хилла, цунна накъосталла дан, белхе вахар, и шадолу и культура бохуш долу хӀума дуй, вот, сельскохозяйственная культура эр ду-кх вай, именно и латта леладар, и акхаро лелаяр, и бежана леладар, и шадолу хӀума цхьа чӀогӀа дӀанисделла хилла вайна. Масала, маьждиг хьалаьцчи, хӀинца и маьждиг хьалаьцчи, цу маьждигна шен цхьа, шен отдельно экономика йолуш санна хӀума хилла-кх, цу маьждигах дихкина латта а хилла, цу маьждигах дихкина дона даьхни а хилла, тӀаккха оццахь дона, оцу маьждигах дихкина уьш лелош берш, шен лаамца цхьа а дона мах ца луш, наха кегийрхоша лелош хилла, оцу маьждигах дихкина долу латта а, даьхни а. ТӀаккха миска нах, цхьа хӀума ца тоьуш болу нахана шарахь иштта цхьа закат луш санна дӀасадоькъуш, иштта агӀонаш лелош хилла-кх цигахь цу хенахь, дац? Иштта хӀуманаш лелош хилла-кх цигахь дона. ТӀаккха и торговля аьлла ахь и хьалаьцчи, и торговля лелаяр и хӀинца ялта а ду хьан махкахь кхиош, масалан. ТӀаккха бежана ду хьан, даьхни ду хьан махкахь кхиош, бежана хуьлу иза, уьстагӀ, говр хуьлу иза. ТӀаккха цхьацца дечиг пхьараш бу, эчиг пхьараш бу, цара еш цхьацца хӀуманаш ю. ТӀаккха и торговля лелаяр, оцу и уровеньна, и торговый агӀо, и къаьстина, и 18-гӀа бӀешарехь чӀагӀделла хилар. Иза ду, тӀаккха уггар хьалха и торговля лелаяр, и суьйли-махка, Дагестан эр ду-кх вай хӀинца йолу, цу агӀор, тӀаккха и кумыкий агӀо, Ӏаьндийчаш болу, Ӏаьндой болу, кумыкаш болу, оцу агӀор, тӀаккха иранский персаш бу-кх уьш цу хенахь хилла болу дона. Иранский агӀор, тӀаккха азербайджанский агӀор, иштта дона, Каспий агӀор, Дагестан, и Крымский полуостров болчу агӀор, оццу кхаччалца махкара даьхни дерг, ялта дерг дуьйна, и торговля лелош, цу эццахь кхаччалц дӀакхочуш хилла цу хенахь. Эццахь дӀадахьийта, уццул гена даккха а хӀума хьадолуш хилла цу махкара дуьйна. ТӀаккха и цигахь цуьнах эцна долу хийцина хуьлу иза. Хийцина хуьлу иза, я цхьа ахчанца, дешица хийцина хуьлу иза, я детица хийцина хуьлу иза, я цхьа кхийолу, махкахь оьшуш йолу герз хуьлу иза, я эчиг хуьлу иза. Муьлхха хӀуманца хийце, тӀаккха юхке, иштта махка пайда хьабохуш хилла дуьйна. Эцу хӀуманна тӀехь кхиамаш хилла цу хан чохь. И тӀаьхьенгахьа и торговый бохуш долу хӀума, и торговля яра, и торговый хозяйственный рынок бохуш долу хӀума. И хӀинца оцу Нохчийчоьнан гондахьа мел йолу и меттигаш юй, латтанаш дуй, и хӀинца, масала, суьйли Ӏаш хилар, тӀаккха и Нагорный суьйли махка, и лаьмнашкара суьйли, тӀаккха кумыкаш, кабардинцаш, тӀаккха и терский агӀор, и казачий войскаш цу хенахь цигахь хилла долу. ТӀаккха нагайчаш хуьлу уьш, цаьрца массаьрца а йохка-эцар лелабар, иза цхьа равнинехь бу уьш, уьш кхиъна хила беза аьлла хӀума ду-кх, амма уьш кхиъна ца хилла, и вай цхьа торговый центр хилла, и шадолу и йохка-эцар оцу Нохчийчохь чекх а долуш, и хийцар, и хӀума чекх долуш, оцу Нохчийчохь цхьа единый торговый центр йолуш санна, оцу Нохчийчухула чекх долуш, иштта хьадеана ду-кх иза хӀинца. ТӀаьххьалц Нохчийчохь йовзуш хилча, базар курчло эвлара, базар динна дона. Кху Северный Кавказера ду-кх вай. Кху Северный Кавказехь йовзуш, тӀаккха гӀараяьлла хилла ю-кх иза. ТӀаккха муьлхха хӀуманна а дона, цхьа къахьега дуьйладелча, говза ма хиллий вай. ТӀаккха къахьега дуьйладелча вайна массанна а хаьа, ша а дона, цхьа хӀуманах вихкина хилча стаг, цхьа хӀуманах дона везна хилча, и стаг къа а хьоьгу цо, тӀаккха цкъа ца динчу, ца йинчу кепара дона, там, сельскохозяйственная революция эр ду-кх вай, там, йохка-эцар тӀехь цхьа кхиам хуьлуш, цхьа керла хӀума юкъадоккхуш, иштта хьадаьхкина ма ду вай, даимна и хӀуманаш лелийна а ду вай тӀаккха. ГӀазкхаша хьаелларг, гӀазкхаша вайна чубеанарг даимна тӀом хилла хӀинца. Иштта кхиаме йохуш йолу нохчий, иштта кхиамашкахь йолу, независимый, дӀакхайкхийна тхо хӀунех дина пачхьалкх ю аьлла ца хиллехь а, цхьа неписанный независимый пачхьалкх хилла ю иза. Шен низам долуш, шен хьалха болу нах болуш, шайн вовшахкхеташ цхьа мехкан кхел йолуш, мехкан кхел суд бохург дан ца хилла иза. И юкъадеана долу хӀума цхьа хуьлий, совет, народный совет олу ала йиш ю цунах, мажлис шура ала йиш ю цунах, Ӏарбойн маттахь аьлча. Иштта массо а хӀума цхьа хьалха болу нах болуш, тӀаьхьахӀиттина нах болуш, цхьа хӀора юртахь дона, цхьа районехь дона, жумӀа маьждиг олуш, маьждигаш хилла, тӀаккха цуьнах дихкина хилла массо а хӀума дика а, вон а оцу маьждигах дихкина а долуш. И шадолу, и хьал долуш вай цхьа тоъал хьадогӀуш долу, гондахьа и Ӏесалла яржа йолаелча, и бехалла яржа йолаелча, нах байар чӀагӀделча, хӀума лачкъор чӀагӀделча, там, малар, корта бахош долу хӀума чӀагӀделча, иштта оцу заман чохь гӀаьттина ма вай хӀинца, масала, хӀара Шайх Мансур. Ара а лелхий, гӀазкхех латий вай аьлла гӀаьттина вац и, вайна юккъехь долу хӀума нисдан дезара вай. Вайна юккъехь долу хӀума цхьаъ хила дӀахӀитта дезара вай. Вайна чудохьуш эрча хӀума а ду, вайн гондахьа кхолла чӀагӀлуш ду хьуна, йоккха эрча пачхьалкх ю цу хенахь, царский Россия хилла-кх иза. ТӀаккха и Екатерина йолу зама ю-кх иза. И шадолу хӀума ду аьлла хьалагӀаьттичи, тӀаккха хӀоршна баккъал цхьа пачхьалкх хила, цхьа ницкъ хила ду, дӀахӀитта бахка, кхеран йохка-эцар ду, кхеран шайн махкахь хӀума кхиер ду, кхеран массо а хӀума а ду, хӀорш цхьа пачхьалкх хила дӀахӀитта ма бахка олий, тӀаккха чубохьу и тӀом. ТӀаккха вовшах детта вайна дуьхьал экспедицеш, вовшах етта юккъехь шайна юккъехь ду, бес-бесара Кавказера къаьмнаш юккъера нах болуш, масала, ногайский конница хьалоцу вай. Иштта хилла хӀуманаш ду хӀорш дона. Вай цкъа а мацалла дала гӀертина а дац дона. Вай цкъа а цхьана хӀуманах доьзна а дац, вай АллахӀ воцчунах цхьанне хӀуманах доьзна а дац. Вай гӀазкхаша хьадеача, сом хуьлуш цара ца делча ца хуьлуш, цара пенси делча хуьлуш, пособи делча хуьлуш, и цара ца делча ца хуьлуш дац. Рицкъ цу хӀуманах доьзна а дац. Уггар хьалха АллахӀа хӀора адамна яздина ду и рицкъ. Цундела оцу нахе, оцу вайна тӀехь элалла дан гӀерташ, вайна тӀехь дай хьуна Ӏуналла дан гӀерташ, вай шайн амале, шайн лааме, шайн Ӏадате, шайн гӀиллакх ца хиларе дерзо гӀерташ болу нах, хьо мацлур ву хьуна бохуш, хьо кхеро гӀерташ болу нахана хӀинца аса-м чӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа доцца дийци хӀара, гӀарчӀ аьлла дуьйна, хьадерзай шайн, тхо мацалла цкъа а делла а дацара аьлла дуьйна, вахьйилла истори ю вай, вахьбилла бух бу вай. Цундела кегийрхой хуьлу и, баккхийнаш хуьлу и шаьш, оцу хӀуманна тӀехь Ӏехадайта мегар дац. والحمد لله رب العالمين.